Ne jetez pas vos outils, par curiosité, toujours démonter. Regardez là, cette meuleuse, elle avait un bruit, elle faisait un bruit de roulement, c'est un moteur tout dégueulasse et tout, limite ça cassait les oreilles. Et elle se bloquait. Ah, regardez le roulement, il est éclaté. Voilà, donc là, sur Amazon, commandé hier, 4 balles, 4 balles le roulement. On va le remplacer. J'ai démonté le moteur, regardez. On voit les billes là. Hop, le plus dur, ça va être de retirer le reste du roulement là, mais je vais faire à l'étau. À l'étau avec le marteau, c'est parti direct. Donc là, je vais faire un petit coup de nettoyage quand même. Remplacer le roulement. Il n'y a plus qu'à insérer dans le moteur. Hop. On remboîte ça là-dedans. Bon, avec les deux mains, ça va être plus facile. Je rajoute la coque. Voilà. Un petit coup de visserie. Je remets la tête. Et on teste. Et voilà, pour 4 euros, bah, bon, en fait, vous avez réparé votre meuleuse. C'est pour ça, il faut toujours être un peu curieux, démonter. Là, il m'a fallu juste extraire à l'étau ce qui restait du roulement et voilà quoi. Allez.